Hackers, hackers, hackers. Kardom korte ingjir atum. Welcome back to my YouTube channel. Pini neli nanglitum aphan nangkethan ponji lake hackers atum nanglitum aphan message nangkepale tap doma. Message along lason vang vang nangli pini haidun-etlo pupo nangliphan ladak link along click non pu hai hai vang ma. Vang. Lasi nanglitum along chot kali, lake neli along ta vang, lasi kadokave along ta vang. Pu aphi seta nanglitum lahai abang berdundedet si keme. Athe lahai keberdun pen nanglitum adata nanglitum aphan nang hack et un. Lapen hackers pu kopilo? Hackers pu ke nanglitum isi ison pen ke ro meme, lapen ison pen ke phere meme. Ilitum hackers pu karjulong pensi e-ok klem hur an kedo. Athe kopi pulo pulote hackers atum ke isi keme do do lapen akheno ta do. Keme abang ke neli nangthap aphrangpo. Keme ke kopisi kemelo pulote lahai atum video keheno ko-an ma ka-upload. Lahai atum si lahai a-website kepaheno atum abang lo. Lasi lahai atum aphan ta choro re un-e, lahai atum ta la isi kethek do. Lasi lahai atum kethek ta isi kemesen ason. Pu aphi seta e hackers kedo pen ta si phere meme do. Labang ke ilitum aphan phere meme abang ke ili kacheridun mek isi keme, ilitum aphan message nangkesend tap, link nangsendpo, ilitum pini hai-etlo pupo lason berdun patet patat nanglitum along message along vangji. Lasi nanglitum enjoy, interested pen nanglitum click dunpon neli longji mane 25,000 pu. Nanglitum chomatha tap ri. Nanglitum aphan arhi asonsi nanglitum aphan nangparhi joi kepo. Atheke nanglitum jongsi ok aphan parhiji pulote nanglitum laso a-arhi along pidun vek nangji. Lason nangthaksi nang ladak ta nanglitum ta arhi nanglitum aphan a-an nangpapipedet abidi abang nanglitum klemdun vek nangji. Lapen nanglitum apps install tap pikpik doma. Apps install tap pikpik pen nanglitum isi kasiksak do tahai. Nanglitum apps install lote nanglitum aphan nangkehack joipik alam lo labang ke. Lasi nanglitum apps abang install tap arari. Lapen nanglitum kachere mek et nangji install abang kopi apps si ka-install meji ma. Labang nanglitum jongsi laso apps install det pulote abang nangli device abang nanglitum aphan nanghack det unlo. Nangli kopisi ke-use ma, kopisi keklem ma, nangli si kopi akam si klem klem ma, sob nangliphan chini-etpo. Nangli mobile kopisi klem ma, bang aphan ta message pi unlo. Ili emena thang nangli achitin thekpik si chitin. Pu aphi seta ili kethek ke lamso lang. Ili ke inglong aso chati thulang. Lapen North East area amonit atum. Lasi kethekpik atum kali ilitum ke. Lasi nanglitum kachere mek et ke mobile ke ot thekte cycle ot thekte te chut-er pu ason thangthaksi nanglitum ot pame aphansi chematha nangji. Atheke nanglitum jongsi lahai details jongsi pi-et lote nanglitum along poisa doma ave ma, pisi klem ma klem klem ma pu nangchiphu joi ke un-elo. Jongsi lasi nanglitum la mo ta kachere mek et si keme. Kaiketa lasi nanglitum application jetia download lo pulote nanglitum ladak apps dak permission doji. La permission abang nanglitum lang peme peme pensi permission abang ke nanglitum accept dun nangji. Nanglitum permission nangkepi aling si allow, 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 allow pu detlote nanglitum aphan ako nangkehack joi thuke po. Lasi nanglitum aphan neli isi trick nangthanpo lasi kosonsi nanglitum aphan mesenji ma pu. Lake nanglitum jongsi neli non Truecaller alam si thanlo. Truecaller along kenangsot kopilo? Truecaller along kenangsot ke lake phone, SMS, lapen contact number. Lason thom besi adorkar nai, kenangsot nai. Pu aphi seta ladak camera ta on pu detlote nanglitum aphan kasiksak dokokpo. Lasi permission abang camera abang on ri, lapen nanglitum aphan storage lahai ke nanglitum pider non. Pulote nanglitum kasiksak ke mo nanglitum aphan nangli photo hai nanghack det unlo. Lasi bang nangli kopi apps ma ka-install, laso data ke bang alongsi le-etji. Lasi nanglitum si kachinilo lahai abang ke data ke ili thek-o chitin kokri, lapen laso data abang ke ili kopi ma ka-install, laso ahormu ke bang nang-capture et un. Lapen non malom neli non nangthanpo pu abang ke, non malom ke digital akai. Lasi mobile odunde ta chokche. Lapen nanglitum mobile odunde ta phere meme ke lahenlo je nanglitum aphan komatne nanghack joipik un. Nanglitum jongsi akali le a-apps install det pulote nanglitum laso a-apps abang nanglitum bang nanglitum data nang-read et un. Nanglitum password kopisi use ver ma, nangli mobile non konatsi kedam ma, nangli mobile poisa chi non kopisi poisa tong kache-check ma pu lahai nanglang et unlo. Lake hackers atum ke kaiketa nanglitum aphan nanglang dinglo je nanglitum kosonsi nanglitum aphan nang-capture et un. Nanglitum kopi ma ka-install lake ladak theklong et pu halatum ke, nanglitum kopi a-mobile si ke-use ma, kopi a-SIM si ke-use ma, kopi a-number si ke-en ma, la-an ta bang nangchini-etji. Lapen nangli men koson ma, nangli kur koson ma, nangli date of birth, lapen nangli documents, nangli kopi pisi dak kepi ma, Aadhaar card, PAN card do ma, kopi ma driving license do ma ave ma, kadokave nangliphan lake link tang an laso mobile pen, lapen laso mobile along kedo-an ke nangtum aphan nangnep nang-check. Ante koloso apps si safe po, labang ilitum chini pameme. Play Store along kedo-an safe lo ma pu mathari. Sob amat ke safe et-e. Athe adhak ke spyware apps do. Lahai ke ene advertisement promotional aphan a-apps si ke-ong chot. Lasi nanglitum a-apps kelang tin mata nanglitum chepasungse pin aphan pamo neli nangkethan ason le nanglitum klem nangpo. La allow pen deny pu nanglitum apps install lote allow pen deny pu doji. Nanglitum laso apps jongsi adorkar ave laso ahormu pulote nanglitum camera jongsi adorkar ave pulote camera along allow pu click dundet re. Lapen nanglitum jongsi kalile ahormu jongsi nanglitum tick dundet pulote lake nanglitum aphan kesung thektik ahormu dokokpo. Nanglitum bank account mate pine pena jongsi nanglitum save olo pu kachitin pulote la-an set saver kali. Atheke nanglitum aphan la hackers atum ke kaiketa process ihi pen ihi, eson pen eson lahai keklem tap ke mathapiklo. Lasi nanglitum kachere ke kaiketa kenangsot, online along kedo ahormu ke nanglitum kethek klem vetvet si me. Lapen nangli komat aphansi case kepipo, nangli account along pen poisa avedet pulote nangli komat aphansi keneppo. Lake alam alam bang international amonit jongsi nanglitum aphan nangkehack pulote nangli komat aphansi complain po. Police aphan complain ta police atum ta kopilo klem thekpo. Laso alamthe dopik. Police atum aphan le complain ta police atum ta thang ajakong avelo ilitum aphan nangkethan nangklem pi thekji. Complain chot an vetpo. La-an akehelo an ke ilitum dak district level along an pen ke ilitum aphan ke thangta nangkevi thek abang avelo. La aphan jongsi kenepji pulote lake ilitum along isi ke siksak do, lake internet apirthe ke ilitum apirthe kali. Puvoiphit ta ilitum la internet along pen pine kethek pon long do. Kachini pon, kethek pon, lapen ilitum kenahok ponji adim ta do ladak. Nangli thekthe pulote lake ladak ke bang apirthe along. Bang apirthe along ilitum dodun thekthe pulote lake nangli along ke nangli kedodun ta kasiksak lok an ti keklang. Lapen nangtum kaiketa la Play Store along kave an a-apps ta phere tu. Athe Play Store along kave apps ke kopi apotsi Play Store along avedundet ma pulote lake India pen sponsorship ave apotsi lake Play Store along bipon pedetlo. Lasi nanglitum la sponsorship kave a-apps ke kaiketa use deri. Lapen Play Store along kedo a-apps anta nanglitum sok mat ke save etlo pu chitin ri. Atheke laso apps ke phere meme a-apps binong. Nanglitum apps ke-install henlo bang ke achethelo. Lapen nanglitum aphan nangchitengne detji pu ahormu kali. Lake kaiketa computer alongsi doji. Laso record ke kaiketa computer arlo dokokpo, nanglitum haru le chartengji ta un-elo lake. India atum ilitum aphan nangpase aphan bor-ipiklo. Puvoiphit ta hackers ajakong ke bang apirthe. Lasi hackers ke internet apirthe apotsi haru le ilitum aphan safe ta ilitum safe un-eji. Hackers atum ke nangli data eko pen collect etji pu aphan kali. Hackers atum ke nangli data collect pejo pu. Nangli jongsi laso apps install lote nang collect pon pijo pijo pu mo arnisi ke choklim documents longlo pulote bang aning hang aling pen nanglitum ma klempo. Nangli men pen pine black akam nangklem pipo. Nangli men pen pine poisa nangli account along pen nanghu pijokpo. Nangli men pen pine nangli account along pen poisa avedet pulote nangli kosonlo kemathapo. Ning ke-oi, kopilo klempo pen danglok, chepathing tungrok, lapen kopine kamatha kesung it ason dokokji. Lasi nanglitum chechini me labang ke, nangli haru le latum aphan sa ri sita long un-e. Athe kopi apotlo pulote latum ke tor pu pensi kedamdam. Atheke tor pu along ke pilo, ilitum ke last kejut ahut ke pine pena search lo pulote .com pu last doji, .in pu doji. Bonta latum ke lapu abang kali, .onion pu jat abang. La pamo laso piyaj ahu kosonsi aphar ke-ong ma, lason thotsi abang nangkeklem. Nanglitum haru le pur sita laso piyaj ahu haru le aphar hek hek sita dobom iti. Lason nangdaksi nanglitum kenep dai pulote lake nanglitum map along pen search pon bom lapu tracking non bom pulote nanglitum non dobom America pulote non alom si pen 2 second pen aphi abang nangchelar thak thek. Lapu-an kethek ajakong do abang. Lasi hackers atum ajakong ke lahenlo. Lapen lahai atum ke abidi dopik kosonsi nanglitum aphan nang hack longvekji ma pu. Nanglitum haru le safe sita abang ke jak abidi dopik. Neli kepajutsi lake nanglitum aphan nangthanpo, la non klangbom Agamalo pu apps. La Agamalo pu apps save o ma nanglitum? Tinri save o pu. International apps lake, India pen sponsor avelang lake, India Play Store along ta avelang lake. Lasi nanglitum kopusi ke believe ponpo. Lapen nanglitum aphan nangkehek ji angring thepik lake. Atheke nanglitum kam klemkle pin pen konat pensi tangka vangpo. Lasi pini ke lapu-an si kangtonlo, korte ingjir atum, dome thakme, kardom.